Manipur na maromdom chinjak tamipal tangdana ba chinjak ki pothok leptana puthok liba lamsingi manungda Bisnupur district ki manung channa Nambole sigi kabawak chingsu singthaba yai adubu matamna purakpa hungwana lau singu bagi mathok taba ising fanglaktabana ngasidi pothok puthok pada chauba awaba mayoknari Hiramasida Tom TV akhanaba pautoma malaminasi Kabo wakching khungang miyoi lising anirom hena khundariba yumthong chamri hena leiba lau singu gi pothok ningthina puthokpa lamdam amani khul asigi mamangda Lokta Cliff Irrigation Low Canal maningdana Lokta Cliff Irrigation High Canal makhadana Hainobok awangdana Kangmong Jingkhaida Balaram khul mairamda Hainobok namoi khul amadi leimaram Nagyeta koina leiriba khul asida khundariba miyoi sing Thabak suba lau singu toba inkhol koiba asina mapung oiba sel thoknabagi lambi oiduna hingnaba ayambane khul asida chingi loktagi maroiba ising phangpham oiriba waroi chingdagi lokhongda lakpa ising natraga nongi isingdagi chalhoba pukrigi isingna amadi kenelgi isingna thakna chanabagi maroiba ising phangnaba lambi oiduna lakle Modern Club Kabo Waksin gi thomi singna kanna honabadagi chahi kharagi mamangda Nambol AC gi MLA Namarakpam Lokena Hana leramba pipe sing yadaba amadi awatpa piduna Semjin biba amadi water reservoir macha masa laikai kharada sabiba Waroi chingi loktagi purakpa ising yohanduna laikai kharadi thakna chanaba amadi nongmagi tangai fadana changba ising phangba ngamduna awaba kharadi koknari High Canal Low Canal gi mapanda leiriba khung mayamama kanaba phangadobado amukdangdi mase koi phanghanbinaba mari leinaba authority na puning changbiu haina appeal tawjari Ikang tha oibana pukri khongbal turel khudingma kangsilakpana ising pipe yogdriba lekai singdadi isingi awaba hena mayuknari hena laibak thiribadi pot chai sing thaba leplakpa lamdam sigi pothok sing puthorakpa tapna tapna hantharakpa sini masina lawmi kyadi senthok lambi mangkiduna kokta khut hapa miyoi masing hengalakle pothok puthokpa walakpana senmitlon phasilaktaba imung punaba hotnaba amadi nongmagi mathau taba ising phangnaba hotnabada nupi singna hena awaba mayoknari nongi ising ju laktabani na hajik kangju kangki dawre aduna khoi lekai sida hajik tuti ising phangdaba se tuti tahanbase yam chathina pamje na haijari chahi kunmanga rongi mamangda Lokta Cliff Irrigation High amadi Low Canal anidagi ising ningthina phanglambana amadi chingdagi chentharakpa isingna chahi chupa Lokhong Canal singda mabuk thana awatpa leitana leirambana maram oiraga lau singuba inkhol koibada isingi awaba leiramde mana masing amadi faugi pothok marang kaina puthok lami chahi kayagi mamangdagi Nambol amadi Imphal da leiba kaithel singda mahi marong chinjak makhal kya Kabo Waksingdagi marang kaina puthoktuna state sigi miyamda chinjaki achoba khudol ama piduna lakli adubu ngasidi chingda umang koksilakpana chingdagi chentharakpa ichel kangkhre kuina mathau toraktabana LLI gi high amadi Low Canal funjinkhre maming tangaire ising ichel kangkibana LLI High Canal di leirammi haibada ngaishilakle Canal gi nak yeta leiba labuk singi lofam singna lam khopchinduna Canal mangkhre labuk onkhre Canal da ising chahi chupa fanglamba chugi ahenba pothok marang kaina puthok lamba Kabo Wakching chu puthokpada maming chelami maduna maram oiraga lengaki maikaidagi Kabo Wakching sugar mill lingduna mathau tawba horamki adubu chahi kharagi matungda ising leiraktabana chusu chuba ngakta ngairakpadagi sithakibana ngasidi maming tangai hore LLI Canal animak nauna mathau tawraktuna chahi chupa ising phanghalakpa lamdam sigi khwaidagi maru oiba sinpham oiriba lau singu inkhol koibagi thabak nauna hoba chinjaki pothok marang kaina puthokpa ngamba amadi waroi chingdagi loba ising asi sizinaduna water supply scheme ama sengat piduna yumthong khuding afaba ising phanglakigani isingi awaba kokhan birakhigani haina khauranga ngaihuri je khoida phangjariba ising asina kawak sing khongang asi mapung phana sina bangamba haibudi oidri matang asida PhD ED department na yengshan biragadi ekhoi mapung phana khongang asida ising marang kaina phangba haibudu oigani thangnaba afaba ising phangba wariba asisu layangna anoba thawrang ama paikhlaktuna chakhung khudingda afaba ising taragani haina khaurangna ngairi Tom TV ki damak cameraman James ka loina pawdam jariba Huidrong Roman Kawak Sing